Ҫанталӑк час-час улшӑнса тӑни кӗрхи культурӑсен шӑтаслӑхне те витӗм кӳме пултарать. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче сухаланӑ сий 30-50 сантиметр шӑннӑ. Юр хулӑнӑшӗ 5-20 сантиметр таран. Ҫавна май кӗрхисем ӑнӑҫлӑ шӑтасси пирки иккӗленӳ ҫук. Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Красноармейски тата Вӑрнар районӗсенче чӑрмав пулма пултарать. Раштав уйӑхӗнче пӑрлӑ ҫумӑр шӑпах ҫак районсенче ҫурӗ. Кӗрхисен уйӗсенче халь те пӑр сийӗ ирӗлсе пӗтмен-ха. Кӗрхисем мӗнле хӗл каҫнине нарӑс тата пуш уйӑхӗсенче пӗтӗмӗшле пӗлме пулӗ. Ҫавна май шӑтман уйсене ҫӗнӗрен акасси пирки те халех шухӑшламалла. Саппас вӑрлӑх хатӗрлессине мала хумаллине палӑртать республика ертӳлӗхӗ. Халӗ шӑпах тӗштырӑпа ӗҫлемелли тапхӑр. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӗрхисем пур районта та лайӑх шӑтсан, кӑҫал ҫураки ирттерме 49 000 тонна ытларах вӑрлӑх кирлӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче палӑртнин 99 проценчӗ пур. Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай, Куславкка, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хурса хӑварман. Паян пур хуҫалӑхра та вӗсем пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальлӗхе 45 000 тонна ытла вӑрлӑха тишкерме тӑратнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 92 проценчӗ. Тӗрӗсленисенчен 29 пине яхӑн тонна вӑрлӑх ҫеҫ акма юрӑхлӑ. Ку ӗҫ малалла та тӑсӑлать.